najveća svinja, rokamo do jaja i tu smo zberemo. Beslov, gdje to je tamo? Tamo, pogledaj, preko Jaruna, Tu vidiš tu patku, nemoj nju snimat, odi tamo u zgradu gore. Ono, bit će fakat brija, ono, jaja, naravno, tako, te jebo, ono, bit će fakat supač, ja, stvoritelj, moj Mr. Iko, moj partner konj, idem ja, evo ide još jedan six step, evo. Ajde, dođi snimaj vamo, ajde. Pa snimaš? Robotski pokreti mog debelog pretka svinje. Tako ujednačeni da je to nešto nevjerojatno. To je sad moj partner konj, pogledajte ga, pravi vranac. Ne znam, kao pravi Mustang. Piše mi rec mi piše, ali to snima? Snima. Pazi, uči, dobro, sve u redu. Idemo, snimat ćemo se dalje unutra, vidimo se za koju minutu. Peace! Atmosfera je brija, ono... Fakat jaja, ono jeben. Rasturamo jebeno. Rasturačina, buradze, rasturačina! Biće samo tako. Moj kum Pera, srođo, give it up! Ajmo, Jarun! Gle, Jarun. Ajmo. Di ste, butre? To je Jarun, aj prestani snimati, idemo.